Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Tuan pemirsa Aceh TV, mantong dalam syaé bak jambo, bak teupot uroe nyoe. Mudah-mudahan neudeungoe lom nyang laén, tapi mantong lagée biasa, mantong dalam haba-haba naseuhat. Haba naseuhat nyoe teuka lom dari kiriman Teungku Hasan Leupée Nagan, ya, Leupée na gampông di Kabupaten Nagan. Teungku Hasan Leupée nyoe na geukirém syaé keunoe bak ulôn tuan juga melalui FB, melalui inbox ulôn tuan. Haba peuingat judul jih. Ya, teuntée le peuingat-peuingat, haba peuingat. Jadi, nyoe ka padum-padum boh nyang keudua, nyang keudua geukirém syaé keunoe lé Teungku Hasan Leupée Nagan. Nyoe haba peuingat. Kiban haba peuingat Teungku Hasan Leupée, jinoe neudeungoe. Nyoe pan bacut treuk haba keuneuk kheun, jinoe ngon jameun jiôh that beda. Meunyoe takalon peukateun ureuëng, haleue ngon hareuem han jiteupeue beda. Asai nyang peunteng jih beuna eumpeuen, dumpeue ditem keueng tan dijak kira. Asai ka kaya kana asoe beun, cit hana meutheun ditaleuem saja. Mam keunong. Ka troh bak masa hanjeuet tahireuen, le that peureumeun bak buet teucela, meunan takalon bandum peukateun, wie deungon uneuen dipajoh riba. Jinoe takalon bandum na bukeuti, siaran bak TV macam beurita. Cuntoh takalon hai ayah umi, le that korupsi dum péng neugara. Cit hana troe-troe nyan baluem bili, padahai gaji bubé-bé raya, hana meuguna nyan neutôk peci. Titel woe haji meuho taneuk ba, meunyoe pih mantong péng neukorupsi, nyan neusuet peci hai bang jeuet neulap meja, hana guna neujak u haji, nyoe péng korupsi sabe neuseuba. Nyang lôn peugah nyoe kon provokasi, le deuh bukeuti nibak media, ka le meuurusan takalon deungon polisi, óh deuh bak TV ka kantô jaksa. Hai nyoe kon mandum ureuëng korupsi, nyang gét-gét budi pih le mantong na. Mungken geutakot azab ilahi, pajoh péng korupsi tamong nuraka. Na cit ladôm keuchik jinoe ka mulai, ka na deuh bukeuti lam surat khaba, haleue ngon hareuem tan geujak kaji. Akibat korupsi rakyat seungsara. Macam dum takalon. Memang ngon geupeugah memang ka na mandum, ka na ka deuh bukeuti lam-lam beurita. Jadi memang beutôi lagée Teungku Hasan Leupée peugah. Nyoe lagak langét meutabu bintang, lagak dalam blang musém seumula. Uram lôn balek ék ujong lôn boh ang, mangat bék sumbang watée tabaca, maka bacut treuk ulôn bi peusan. Deungoe hai rakan ulôn calitra, meunyoe kon bak droe bék tajak kuran, meunyoe kon hak droe bék tajak kuran. Desya hai abang singoh geusiksa, hana meuguna na neuseumbahyang, meunyoe buet curang neutem keurija. Óh watée maté singoh lheueh kiban, dalam kuburan inan geusiksa. Keupeue dak kaya hareuta meukuyan, óh tée tariwang sipeue tan taba, moto nyang mewah, toko tanoh blang, bandum ata nyan tinggai lam donya, hana nyang taba dalam kuburan, hareuta nyang tinggai wali po jumba, inong nyang tari ceudah rupawan, ka gob meuseunang lam rumoh tangga. Meunyoe keu haba nyang ka lôn karang, beujeuet keu peudoman, wahé syedara, kadang roh gata haba lôn karang, meuáh ceurbang bandum peumirsa, bukon brok até di Teungku Hasan, tapi tujuan cit gét lagoena, supaya ingat banmandum insan keu azeueb Tuhan blang padang mahsya. Kasem keu óh noe dilée urakan, sirong ngon irang meuáh beuraya, meunyoe na umu geubi lé Tuhan, singoh laén lom tasambong teuma. Seukian dari Teungku Hasan Leupée, Nagan, Aceh. Nyan idéh di Aceh Barat Selatan, Teungku Nagan. Jadi saboh peudoman bagi geutanyoe banmandum, memang beutôi lagée gobnyan peugah, peue barang peue buet geutanyoe harôh tapike di dalam donya udeb siat, uroe akhirat nyang keukal baka, maka bék sampai sabe-sabe di dalam sisat beuna taingat, wahé syedara. Jadi, Teungku Hasan Leupée nyoe nakeuh sidroe peungarang juga seuniman tradisi nyang na di Nagan Raya. Jadi, gobnyan kayém cit geukirém-kirém syair meulalui FB, ma meunyoe di daerah Meulaboh, kayém geubaca-baca cit nazam dan syair-syair hikayat-hikayat Aceh meulalui radio-radio nyang na di daerah nyan. Jadi, mudah-mudahan singoh akan geukirém lom nyang laén-laén judul keunoe bak ulôn tuan. Mudah-mudahan syedara-syedara ulôn tuan banmandum nyang galak neukalon syair bak Jambo di Aceh TV, jeuet neukalon di YouTube meulalui, yaitu program Aceh TV, kana di YouTube, syair bak Jambo, Darato, dan juga program-program nyang laén. Mudah-mudahan droeneuh nyang han troh siaran Aceh TV u luwa Banda Aceh, Aceh Besar dan Sabang, u luwa-luwa nyan jeuet neukalon bak YouTube. Ya, neuketik aju syair bak Jambo, teubiet aju keudroe, atau program Aceh TV. Ya, jadi mudah-mudahan syair-syair nyang droeneuh kirém keunoe dan syedara-syedara droeneuh kirém keunoe na mandum bak YouTube, ya, jeuet neukalon. Dan idroe pun menjadi naseuhat dan jeuet neukirém. Ha, kadang teuk carông neupeugah jeuet neukirém keunoe. Nyan saboh syair tanyoe ka lôn tuan baca dari Teungku Hasan Leupée dari Nagan. Jinoe tasambong lom syair dari Khaidir Jaya Bugha. Ya, Khaidir Jaya Bugha deungon judul geukirém keunoe bak ulôn tuan na kheueh haba Sigeutue. Hana le, Sigeutue sagai. Hai nyang Sigeutue haba ureuëng jameun dit. Ha, bai tanyong ureuëng peuleueh. Ha, Sigeutue sagai. Ha, nyoe meunan cit. Jadi geukirém haba sigeuteu keunoe dalam bahasa sastra melalui syair nyang ka geukarang lé sidroe peungarang muda Khaidir Jaya Buga, jinoe lôn tuan baca, droeneuh deungoe. Assalamualaikum, bacut lôn karang, watée nyoe cut bang haba sigeuteu. Keu waréh mandum aduen ngon abang, inong ngon agam, kaplat ngon teungku. Lôn tuléh syaé sabe meu-ulang, lôn tuléh syaé sabe meu-ulang, geulantoe hiburan tamah ilmu. Pat-pat na salah, meuáh beurijang, kadang bak kadang hana göt buhu. Wahé syedara agama nyang agama Islam, nyang that lôn sayang ayah ngon ibu, nyang seuagama seusama iman, pat mantong rakan rata peunjuru, saléng meungingat seulamat iman, nyang na salahan peumeuáh laju. Bukon lôn peugah jak ceuramah, jak ceuramahan, dan ulôn tuan bukon keuh teungku. Seulama mantong nyawöng lam badan, ingat rakan peurintah Tuhanku, seulagi teuga di donya Tuhan, tajak bak jalan suroh Tuhan yue. Nibak saát nyoe dalam Ramadhan, beu le amalan, wahé abu. Kadang nyan, kadang yoh lampôh tanyoe desya jai, arahan larangan Tuhan kayém peulaku. Nah, nyang meukeusut, barokon kadang le that peue tapeubuet nyang jahat-jahat, le teulanjur, le salah, nyang jinoe taulang, tataubat, peulom dalam buleuen ibadat nyang geupeugah lé Khaidir. Teutapi tanyoe jinoe keuseumpatan geulantoe riwang tataubat laju. Teutapi tanyoe jinoe keuseumpatan geutanyoe riwang tataubat laju. Meunyoe ka maté han asé riwang, seudeh kon wayang meuka lam kubu. Meuho keuh tanyoe meunyoe tan amalan, naseb tan sayang, tan pat meungadu. Adak na hareuta lam donya tinggai, dudoe bandum nyan han lé beurlaku. Meunyoe na taba lam dada sajan, dudoe ngon Tuhan hana geubalu, teutapi hana taba amalan, teuntée geuseumbam dalam apui hu. Udeb di donya seumeuntara nyan, akhirat keukal geutanyoe tuju. Lam donya apui su'um pakriban, neuci treuk bayang nuraka that ju. Inoe keuh haba sikada peusan dari lôn tuan haba sigeuteu. Meunyoe na salah meuáh beurijang, bék jeuet keu utang singoh, Teungku. Wassalam, dari Khaidir Jaya Buga Seulimum, Aceh Besar. Nyan beutôi that lagée Khaidir peugah, udeb lam donya cit siat. Jadi syair-syair nyang trok keunoe banmandum naseuhat-naseuhat bagi geutanyoe banmandum. Udeb lam donya tameuti tapiôh, dandang tho reuôh yub kayée raya. Watée trok watée ka deungon tanggoh. Hana lé bak teumpat tapiôh keudeh tabungka. Oleh karena nyan, wahé rakan beuh, beusunggoh-sunggoh amalan tamita. Nyan syair-syair nyang lagée nyan kheueh nyang jeuet manfaat. Nyang geukheun singoh saksi jaroe, mata, dan seluruh anggota tujoh. Ha, jadi diék saksi. Jadi di lôn kheun jaroe kuet bak kutuléh, nyang geutuléh lé, peue na kheun tuboh nyoe, naseuhat-naseuhat. Nyoe kheun mata, ilôn pih na lôn eu. Juga nyoe kheun geulinyueng, na lôn tuan, lôn deungoe. Jadi oleh karena nyan, peubuetlah nyang gét-gét, karena saksi singoh akan dimeusaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Brok gét nyang tapeubuet masa lam donya lé geutanyoe, walaupun peue lom bak lawét-lawét nyoe takalon. Ha, jadi haba-haba nyang hana gét, dawa-dawi dan haba hana meupat keuputosan, le takalon bak medsos, bak media sosial, sehingga jeuet geupake ureuëng ban sipanyang ujong. Jadi gara-gara upload video, upload gamba, dan haba propaganda, hoak, jadi nyoe dapat membawa mudarat kepada umat. Jadi oleh karena demikian, Aceh TV sabe-sabe kamoe meuteurimong syair-syair droeneuh nyang gét-gét. Apabila syair-syair droeneuh agak menyimpang, hana sesuai nyang kamoe baca, teuntée kamoe na hak bagi kamoe untuk meuseleksi syair-syair droeneuh, meusensor. Oleh karena demikian, singoh neukirém lom nyang jroh-jroh nyang lagée nyoe rupa, leubeh lom bagi Khaidir Puga dan Teungku Hasan ataupun syedara-syedara nyang laén. Baik, baik dilée, ateueh akan tasambong lom, óh lheueh nyang saboh nyoe. Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syair. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até.